Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland Pradesh Congress Committee pra BJP government ke rights of citizens ke suppressing kura karne tai khan pra express kurishe aro BJP government pra Grand Constitution la preamble change kuribole tai khan pra koshish kuri kena thaka upor te slam kurishe. NPCC President H Supongmeren pra koishe, Nagaland Congress khan BJP RSS Modi government la hidden agendas kura tai khan pra politics under te lokai kena bichi te kam kuria te against kuri ase koi kena janai dishe aro tai khan etia Lok Sabha election ahi thaka karne Nagaland te bi campaign jabole ase koi kena janai dishe. Next news to Assam Rifles khan pra Indo-Myanmar border te five suspected militants khan ke apprehend kuri kena ase. Tai khan la hath te pra quantity of heroin to 220 soft cases te, 9 mm pistol with magazine, two single barrel guns, 31 live ammunitions, four cartridges, duita mobile phone, duita foreign made Kenbo bike aro Indian Pulsar motorbike to seize kuribole parishe koi kena khobor kurishe. Next news to IT department pra 1823 crore la notice to Congress khan ke di kena ase koishe aro IT department khan pra Congress la 11 account frozen kuri dishe. Etu la upor te Congress Treasury Ajay pra claim kurishe ki IT khan pra BJP la 42 crore violations karne suku bon ase hoile bi tai khan 23 leaders pra dia 14 lakhs basis te 135 crore snatch kurishe. Party pra 2018-19 te 14 lakhs receive hua la violations te 135 crore penalize kuri dishe hoile bi BJP la shortcoming karne suku anda ase. BJP ke 42 crore kun pra dishe, etu la naam address khan bi harai jai kena ase. Aro itya tak action bi loa nai. BJP khan pra violated kuri kena thaka hisab te BJP khan pra 7 years te 4600 crore penalty dibole thakishe, pabole thakishe. BJP khan pra IT, ED, CBI etu khan sob istemal kurile bi Congress khan toh bhoi nalage. Tai khan toh hodai fight kuri thakibo koi kena janai dishe. Next news toh Eastern Nagaland jurisdiction te kam kuri thaka government constructions khan kura khan karne kam kuribole nimite resume kuribole tai khan ENPO office Tuensang pra exemption order toh lobole nimite janai dishe. Next news toh Union Home Minister Amit Shah pra next weeks pra several North Eastern state te election campaign lobole ase koi kena janai dishe. Election Commission pra seven phase poll schedule kuri kena Amit Shah toh tai hi first top BJP leader pra region te campaign launch kuribole ase koi kena janai dishe. Tate Arunachal Pradesh te April 6, Tripura te 7 April pra loi kena 2 days campaign kuribo aro Assam khan milai kena dusra North East state te ahibole ase koi kena janai dishe. Next news toh Lok Sabha election karne nomination file kuria toh moi khan Nagaland te Thursday te khotom hoishe koishe. Moi khan Nagaland pra tinjun candidates khan toh contest kuribole ase koishe. Aro candidates khan kun manu withdrawal kuribole ase tai khan toh 30 March tak paribo koi kena khobor kurishe. Next news toh GB Union Dimapur pra sob committees te Naga political groups khan pra multiple taxations impose kura karne express kurishe. Etu karne Dimapur te saman khan bika khan toh bishi uthi ase koishe aro common manu khan hi bishi dukh pai ase koi kena janai dishe. Dimapur Public Resolutions One Government One Tax adopted kura te tai khan bi reaffirm kurishe. Naga political groups khan pra nijor manu khan dia hunibo lagi koishe aro business kura khan pra bi etu Naga political groups khan pra taxations enika utha karne etu la advantage loi kena dam toh bishi nautai dibi koi kena janai dishe. Next news toh Railway Protection Force of North Eastern Frontier Railway khan pra 23 to 26 March te tai khan charjun manu ke arrested kuri kena ase aro tai khan la hath te pra passengers pra chor kuri kena thaka la saman khan toh approximately 1.03 lakhs la valuables recovered kuribole parishe koishe aro February 2024 te RPF of NF Railway khan pra 34 manu ke tai khan manu khan la saman chor kuri lua khan ke etu la connection te dhuri kena ase koi kena janai dishe. Next news toh Indian Navy khan pra pirates pra 23 Pakistani khan ke rescue kuribole parishe koishe. Navy khan pra toh rescue kuria toh 28 March te tai khan la fishing vessels toh Arabian Sea te hijack kura piche te rescue kurishe koishe. Next news toh Assam Police khan pra Nagaon district te bishi drugs toh seize kuribole parishe koishe. Consignment of heroin toh approximately 500 gram hobo koishe aro etu la dam toh 3.5 crore hobo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news toh iman hi thakishe, moi khan next video te log kuribo.